Amani kok, Kokborok, sawi bo sathok, khwnawi bo khwnathok. Obo wngkha Tripura hasteni kaisa sinimung. Obono no twiwi tinini kok salai pandao salainai. Chwng sio jora kolokma romwi sakni kokno, sakni language no manani bagwino kwbangma organization rok choba khlaiwi phaikha, kwbangma leaders rok choba khlaiwi phaikha. Aboni yagulo state language hwnwi chwng sinimung mankha. Phiya aboni yagulo phano haino hai chini choba cholaiwi ma tongo script no twiwi. State language wngmani yagulo bo tangwi script ni sinimung manya Tripura state. Aborokno no tinini kok salai pandao chwng silainai. Aboni logeo je script no twiwi, language no twiwi hasteo kok banglai tongmani uram uram. Abono twiwi bo salainai. Agio je Tripura haste rajani sason tongphuru tamo language bai kok sajak, aborokno bo twiwi kok salainai. Hinkhe chwng saimano bwskango kwcharo mas kaisano tongsio April talni puila hathio no wngnani thangwi tongo election bo. Abono twiwi bo swrai swrai kok salainai chini kok salai pandao. Aboni bagwino lamsogo chini khorango ang Suparna Jamatia tinini chini oro nograi wngwi manjak phaikha Doctor Bijoy Debbarma, social activist and writer. Sir no puilani lamsogo chini kok lamo. Chini khorangno hambai. Ano ringwi mangma bai. Sir, puilano je tinini main topic to Kokborokni choba. Hinkhe Kokborokni laibuma rokno chwng puilano sai manlaisinai nini khugo je agio o Kokborokno state language hwnwi chwng sinimung manani thangphuru tamo tamo choba khlainani nangkha, saborok oro jagao involve khlaiwi sakni je tongthok chathokno uansukya khlaigwi state ni language no sinimung manrwnani bagwi saktharmung rikha. Hinkhe bwswk jora twi oke obo tahai mannani rok je language no mannani rok choba khlai thani go bwswk bisi kakha, buphuru chwng start wngkha, hinkhe bo bisio mankha, aborokno sir nini khugo khwna lainani bagwi tini kok lama achuk laimani. O kok sana thangkhe to obo laibuma to kolokma. Hinkhe bo ang abo barathai khlai sanani sak tarnai. Kaisa kok ang swrwng muchung, Kokborokni Tiprasa je Kokborok salaimani. Khe Tripura simi ya, Mizoramo, Assamo, Arunachal Pradesh o tongo hin khwnao. Yango phatar hao khai Bangla hao, tei Burma o tongo hin chwng khwnao. Hinkhe abo to sai sai sisukya, abo Burma bai, Burma o to tongkuk kwrwi. Abo to naikolwi naijaknai, amjogwi naijakhai, naikhai abo sai manai. Abo wngkha around nini more than 20 lakhs katutwi borokni khukni kok. O kokni omor busu wngkhana. Kokborok sanai waisuk sak baithangno sungwi rwnaikha. Laibumano kaichomkhai, 3000 BC, ba Jisu Khristo achaimani, karon jora to nini before Christ tai hayung kurgoi no, Jisu Khristo achaimani swkango, tai Jisu Khristo achaimani ulo. Obo khlaisa nini jorano lekha jago bole. Hwnkhe 3000 before Christ, chini Kokborok sajak phaio. Kaisa kwcham kok. Hwnkhe chini Kokborokni sakchwlai kwbangma kokrok kwmai thangbaikha. Kintu chini Tiprasa dophani kok tabuk thangwi tongo. Chini i Kokborok wngkha Tibeto-Burman group language tongo, oboni kaisa bedek. Chini gana gani je kokrok tongo, chini kiching kokrok tongkha. Kichingni kokrok wngkha Dimasa. Borok bai chwng around 80% sollaio. Hwnkhe bororok bai bo 60%, 60, 70%, abo twi teibo Tiwa rok bai chwng solaio. Mugli bo chwng solaio. Mugli rok bai kwbangma kok salaio. Ano, wana ano. Borok bai chwng besi Mugli rok bai dai, khulumo hwnkhe borok khulumjari hino. Khulumjari. Khulumjari. Wakno waksa hino, wano wa hino, mukhangno maithung, buano ya hino. Kwbangma Kokborok bai Meitei rokni, Meitei rokni kok sollaio. Ei, usu bisi romoi 5000 years romoi chwng i hayung sakao chini kokno chwng mwthangwi tonwi rikha. Bui kwbangma chini logi tongnairok kokrok kwmai thangbaikha. Ang ja sano phunukmari hai Assamni romdi Koch rokni kokrok. Hinkhe no Sonowal Kachari rokni kokrok kwmai thangbaikha. Mech Kachari kwmai thangkha. Taibo kwbangma Assamni chini jaitirokni bisingo Rabarok, boni kokrok komani lamao. Obono mwthangna bagwi sak tarya hinkai jara swikwrwngrok, uansukwrwngrok yapri nai hinkai o kokrok bo Mech Kachari rok hai, Sonowal Kachari rok hai kwmai thangbainai. Chini tabuk je UNESCO o tam tongo, kaisa boni bwtang tongo, sikhe list tongo. O list khe tamo language rokno borok kokno dalni daltham khe khale khakka. Kaisa tini language joto salaio, jemon tabukni English, Hindi, Mandarin ba jeta Chinese rok language, Japanese, India ni Hindi, ba nini joto India ni joto tam tongta. Okay, te tongni vulnerable language, vulnerable mane thinango o kokrok biyalo kwlai mano. Hwnkhe tamo vulnerable tei endanger, endanger. Hwnkhe Rabha rok tamo endanger language, Kokborok khai vulnerable language, je kono somoy o chwng obono chini kokrok biyalo kwlai mano. Ani hinwi UNESCO obo tam khlaijak tongo. Risk o tong tongo. Obo tam khlai tongo ta, flag khlaijak tongo ta, vulnerable language. Swkango Kokborokni bagwi kebeng tongo hinwi ani ba laibumo chwng bobotwi mungsa mari nukmani kwrwi ba porimani kwrwi. 1949 no chini Tripura haste India bai chubakha. Oboni swkang teisa ang laibumani kok sano do. Tabuk kwbangma bijap rogo ba kwbangma nini social media rogo nugo. Kokno twi kok banglaimani, kok eklaimani. Salio nini noyungma ba kok wanjwi salai phalai siri sitini simi. Oro buphuru Kokborok salaiba, haino sajago. Tabuk bo sajagwi tongo je Maharaj ni je saksi Kokborok manya. Abo dang kaha sano, abono bobo danda bobo kubui. Kwbangma nini tamthai bono, ei, phumuk bungni bisingo kubuino swnam ma karinai lebe. Nari. Nwng Rajmala no philwi naidi. Chini kwcham kwcham joto bubagrani bumung, joto Kokborok bai bumung. Jujaru pha, kok wanjwi da, kok wanjwi ya. Hamtor pha, kok wanjwi de, kok wanjwi ya. Subrai, kok wanjwi de, Kokborok. Ekai Twipra bo kok wanjwi de. Tripura, Tripur ni je chini bosong je main chengmani Tripur. O Twipra se, o Twipra bumung se hari bumung Twipra wngkha. O Twipra no ulo kok phre phre Tipra. Hinkhe obono Sanskrit khlai Tripura snamkha. Aswk kok khe oborok joto Kokborok bumung bole. Nwng kwbangma no aswk philai naidi joto chini bubagra tei uklogo tamo pha thepajak. Hinkhe jora kaisa o chwng bubagra no khai pha se hinlaio. Thika? Pha se hinlaio. Hinkhe obono tabuk nini chini Riyang takhuk rok, borok bo Riyang hodani bisingo chwng tabuk nugo. O boka pha tabuk hinmani. Hinkhe oi je borok saima je swkangni simi nini siri simi kok wanjwi se tong tongmani obo danda kok. Kok wanjwi phuru se chengba. Nini kok wanjwi ni omor wngkha 1230, 1200 wngkha ni argument ni bagwi chwng rokha abono 1300 ni romkha. kok wanjwini laibuma swijak tongo je bini omor wngkha 1200 years. He? Chini Kokborokni omor wngkha 5000 years. Akhe deba? 5000 years khe nwng kok wanjwi se, o somoi kok wanjwi se achaiya kho, hinkhe nwng bekle nwng nini kok bahai ni bubagra nokni kok ma chini bubagra laibumani hoito ble Subraini se mole chakhai busuk kwcham se before Christ, before Jisu Khristo achaimani simi se chwng chini Kokborok tongo. Hinkhe buphuru nini, hinkhe je borok sao je sri sitini simi kok wanjwi noyungmani kok, o danda kok. Borok song khaitong da, khaitong jukti khaitong. Bahai khe borok obono, borok obono tam khaitong borok. O kok kubui hinwi borok bahai tam phunuknai borok, phunukmaya borok. Bungsa bongthani obo tam khe borok danda kok sama se. Hinkhe kok khe bru simi noyungma o ba Tripura haste o Bangla kok sajak kok wanjwi, kok wanjwi hapkha. Jora kaisa o, jora kaisa mane 1400 century jora. 1400 century jora Tripura haste o, Tripura kingdom se tongmani. Kingdom tongmani, Tripura kingdom tongmani. Kokborok no tongmani lingua franca. Lingua franca tamo tamo? Kokborok sanai, Kokborok je sai tongo, jera Halam, nini Halam, Halam bising belek tong teibo, Kaipeng, Molsom hin tongo, Kuki tongo, teibo busuk kwbangma tam tongo, Lusai chwng sao, Lusai no Mizo ta, Mizo borok ta Lusai le Mizo, Mizo ni salai, obo tei kwbangma North teibo tongo, chini to swkango to Assam se chini nok kwcham, chini nok kwcham. I Assam kok bai Kokborok sini phaio. Ha cham, ha kwcham ni simi se Assam wngo, sikhe de. Ohum rok phaio, mane Ohum bai chini kwbangma ulo se phaio. Oboni swkang chwng o pura Assam hindi. Nini tabukni Bangladesh ni tamo hindi, he? Emonki nini North Bengal, oborok twioi. Waisano North East, oborok kwbangma khoboi Tripura ni borok, mane nini greater borok, ang borok bolte or tam sani Boro, Dimasa, Tiprasa, Tiwa, joto khoboi no oro chwng se tongnai mano jaga o. Hingke i je Assam ni Hasam se, Hasam se, ha kwcham se, Assam kok phaio. Assam o nwng joto thangkha chini, chwng je chini ha kwcham, oboni nwng yapai nwng rutuk manai. Mai kebang se Maibang rok. Hingke tabuk kok hai, chakho hai se 1400 century jora twi, Maharaj Dharma Manikya mol jora twi, nini lingua franca, kok to mankhe Kokborok se tongmani. Kokborok. Hingke lingua franca tabuk chwng kok wanjwi salaima hai. O kok wanjwi ni jaga Kokborok se tongmani. O kok wanjwi abo o Kokborok bai khe joto buji. Joto si buji. Hingke te tongmani nini Dharma Manikya ni molono Rajmala no Kokborok ni simi kok wanjwi philjago. Hingke no, acha, to Rajmala ni ani khukni kok ya. Ang swnamwi tabuk samaya. Rajmala ni prothom lohor ba first volume no kisa nwng bini bwlai no philwi naikhai. Cheng do tamni je prostabona samanta. Jeta i khuk moson himani. Ba nini kok yaphang, ojo tam swijak tongba. Purbe Rajmala silo Tripuri bhasate. Abo swijak da tong na khuk bai phaio, mungsa swijak kwrwi o jaga o. Akhe da ba? Dharma Manikya ni amolo, Dharma Manikya kuni bamon kuni twi phika, Sukreshwar bai Baneshwar no, de. Hingkai Sukreshwar Baneshwar, bo bubagra no saka, bubagra norok ba tamse Arjo bongso. Arjo. He, Arjo khe bukung kuchuk kuchuk, borok kuchuk kuchuk go. Chwng jara Mongoloid, he, bukung bara rok khai, chwng khai hase hase go. Chini bwsak sakur kuphur wngo, hai da ba? He, Mongoloid. Hingke nok Arjo bongso. Hingke bekle nwng Arjo bosong no bekle ba. Hingke nini life no ma feel nai. Bo bubagra no convince laikha. Hingke feel khe tamnai. Kokborok bai swijak. Bubagrani kothoma, laibuma, abono Sanskrit tei wanjwi bai ma philnai. Hingke aboni swkang khe kok le sabo, Dulobendro Chontai to, o somoi Dulobendro Chontai tong, Dulo Chontai sabo hinba, tini Kharchi mwtaini je ochai kotor okra, bono se Chontai hino, sikhe de? Chontai. Chontai rok se, borok se, o bubagrani laibumano, hingke i je Kharchi mwtai khe bubagrani noyungmani mwtai se bo. Obono mwtai riyasak borok choba o thangya. Kwplai wngkha borok choba rinai, ongkha bo choba rinai, akhai obo twi se nini noyungmani mwtai obo. o chontairok siri sitini simi, borok bubagrani laibumano swiwi phai. Hingke bui sano, baksa sao, sa je, "Ei, abo swiya, khuk bai se khuk phai." Are nini hajar hajar sai sai bisi romwi, abo nwng khe pogoi thang borok thangla ba. Abo swi no phai borok bo. Hingke swi, tamo swina khe nwng abo swithai kwrwi khe swi de ba. Bono. Nini tok yacheng bai, pun yathek bai tamo khlai nwng swi de man. Nini swithai ma tongnai. Hingke chwng chini swithai bai, hingke ulo saka tini jara, uansuk kwrwng rok, researcher rok borok saka je koloma tongmani bumung saka, koloma hinwi. O bai swijak phaimani, thik ase? Hingke o somoi kok lamani, babaisa ni chini Maharaj Dhormo Manikya achuk, Dhormo Manikya, Dhonyo Manikya do, confuse tangdi. Dhormo Manikya babaisa achukjak, babaisa nini, Maharaj Dhormo Manikya tei babaisa khai Sukreshwar Maneswar, tei babaisa khai Dulubendra Chontai. He. Kaisa kok tam raida khe tamo, jephru bubagrani kothoma laibumano sajago, khukbo sajago, obo kebo khwnai maya. Bubagrano karwi, tei Chontaino karwi, tei hoito nini isi to tongna o somoi, ang se, obo khai rai tong. Hwnkhe bubagra dai kha, tamno Chontaino, bubagra bosongni laibumano sana bagwi, bubagra laibumano sana bagwi. O Prabhu tam sakha ba Dulubendra Chontai. Je bidesi bhasai no koho pap hoi. Mane, phatarni kok bai kok samaya, bidesi kok. Hingke aswk tamo na hwnwi. Borok to o je pondit phainai, Sukreshwar Baneswar, borok to Sanskrit bai Bangla se sao borok. Akhe de ba? Hingke o somoyo nini Bangla bai Sanskrit bidesi kok se o somoyo. Hingke nini court language tamo tong ba? Rajbhasha tamo tongmani? Kokborok tongmani. Kokborok tongmani. Ke borok bo amtwi khe swisinai. Kokborok tongmani se. Hingke bo saka nongo samaya, sakai sumsok nango, sraimung nangnai. Bubagrano saka khe nini Dulubendra Chontai Kokborokno mwthangna bagwi bubagrano saka je obo samaya buini kokno, buini kok bai baithangni laibumano philwi samaya. Sakai sumsok nango, sraimung nango hinwi saka bubagrano. Bubagra bini kokno khnaliya. No khama kano nung abono sadi, hingke sakai bo abono, borokno saka, he, Dulubendra Chontai to bo to kok wanjwi siya ble, rungya, rungya se rungya. Hingke bo bubagra saka, bubagra kai abono thak, borokno khnarikha, hingke borok Sanskrit bai swilaikha. Obo se tamo wngkha, kok wanjwi simi, Kokborokni simi, kok wanjwi o Rajmala no philjago. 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 Ei o philjak phuru tamo khlaikha? Bubagra bosongno eri Arjo bongso khlaina bagwi. Borok tamo khe bumung rok swlaibaikha. Twipra no swnamkha, Tripur swnamkha, Twipra no, thik ase? Asole Twipra se. Chwng Tiprasa, Tiprasa ni kunu meaning kwrwi. Twiprasa. Twipra ni gana tongo Dimasa. Dimasa, twi Dima khe, twimano borok Dima hino. Chwng khe twima hino. Chwng khe Twiprasa, twino kaichomwi tongnai chwng khe. Twipra o chini achung achai twimani pra o chwng achaio. Twimani pra o chwng torlaio. Twimani pra o chini civilization, he? Chwngsai phaio. Akhe de ba, civilization chwngsai phaio. Amoni chwng sak baithano chwng sok koi soi kok khai Twiprasa. Oi Twiprasa kok kisa, tai bono khegoi obo tamungoi Tiprasa wng thangkha da. Bobo sao, bobo sao, kisa kisa khwnalaimani. Evolution, he, samya, evolution, abono evolution, thik ase? Evolution, evolution hino. Are, borok to jora, borok tongmaya ble, mwkhang sisi borok wngya de ba? Evolution, he, hayung jok kisa evolution nugo. Obo twi no, kok ni bo evolution nugo, thik ase? Kok bo jora ni tam bai khe selai, selai phaio. Obono, o Twipra no Tipra wngwi twi wngkha. Hingkai, hingke borok tamo khe joto chini da bubagrani bumung rok selai bai kha. Manikya wng thang bai kha. Manikya ya, Manikya ulni kok se. Ulni kok. Obo kok se. Nini o je twi, Tripur no, Twipra no, Tripur swnam kha. Tripur swnam kha. He, obo khe borok oro Mahadev no twi phaikha. He Mahadev bai tanda no Twipra no buthari kha. Twipra no buthari bai khana Subrai phaikha ni saka. Subrai achai kha, Subrai kha Trilochon ni pharsao kha. Kabo to o somoyo nini, ang khe nobo pre-Hindu era ni, Hindu se achai khana somoyo. Sanskrit rok achai kha, abo research ni tang kok. Hingke bini buphai Trilochon rok ba. Hingke teisa kok nai di do. Kharchi mwtai ni kok nung tam oro jaga Shiv hinoi tongo, Ganga hinoi, tam hinoi, 14 ta je prithibi different, different hene, tongmani. Chibrwi. Chibrwi mwtai. Chibrwi, mwtai chibrwi ya, kharchi mwtai se chwng. Oi, khe tabuk chibrwi mwtai ang sana or phainai interesting o se. O jora o nini, je nini prithibi omuk somuk kok wanjwi de ba? Oh, oh. O sum kok wanjwi achai khumle. Nini kok wanjwi boyos bo suba 1200 years. 1200 bosor wngkha ble. O mwtai bo nini 5000 years swkangni kok se obo. Hingke bono bwkhai kok wanjwi bumung ba. Ani kok phaikha de nini romai mankha de? Phaikha, phaikha. He? Hingke abo joto nini Kokborok bumung tongo ani. Tongo obo. Doctor Sundip Kumar Chattopadhyay swi klang thangkha. He? Swijak tong bini document tongo. Obo Kokborok bumung swijak. Abo ani kok ya bo. Doctor Sundip Kumar Chattopadhyay bo khoroksa kha linguistic West Bengal ni. Belai khlai bo tam gwnang. He? Hingkai tabuk ja sanai rok je nini noi mani kok, kok wanjwi tongmani, obo danda kok, pura danda kok. He? O jephru nini dulube, tam sani, Dhorom Manikno somoi jephru nini kok tam simi, kok wanjwini simi, Kokborokni simi kok wanjwi o Raipur o philjak kha. Uphuru simi no tam kha Noyungmani simi turuk turuk khlai Kokborokno norjak kha. Obo joto Kokborok nini court language tongma se. Nini joto office ni samung, court ni samung joto kok bai choli tongmani. Kokborok bai. Akhai da? He? Chwng 1400 years, 1400 AD jora twi. He? Chwng chini hano chwng sasong khlai phaikha. Bujikha? Ekdom clear cut kok abo. Kokborok bai joto kisu tam khlai nini laibuma swijak phaio. Hijab ni ka joto kisu nini Kokborok bai tam khlaijak osubida. Akhai da? Hingke bahai khlai nini saba nung je Noyungmani kok, language, kok wanjwi tongmani. Kok wanjwi. Hingke sir, thaisingni kok hingke nung sungmani, samani, chibrwi mwtai no, kharchi mwtai, chibrwi mwtai hindi, kharchi mwtai hindi. Kharchi mwtai. Chibrwi mwtai hinwi robai man, abo kwtal swnamjakmani. Kwtal swnamjakma se. Hingke abo 14 ta ya. Abo belai chaya. Abo chaya. Abo main abo khe kharchi mwtai. Chini hani bung swlai baikha. Mwtaini bung swlai baikha. Mwtaini bung swlai baikha. Chini bung puta chuang swlai kha, ang ta, ani bung kwplai wngna tongmani ang Bijoy se hai chu. Hai nung Suporna wng thangkha. Akhai da ba? He? Haya khe chini bung chini kamini bung. Are ang kaisa kok sano. Chini ani nok to Kamalpur se de, Kamalpur. Kamalpur ni ani Dholai twima gana, ani kami. He, ani kami kwcham bumung kha Marandi kami. Marandi. Marandi, Marandi samne chungma chungma. Je bwsai thwijak, bwrwino hino Marandi. Sikha de? Ani chwng Marandi hino. Hingkhe obo bung bai chini kamini bung tongmani. Obono bumung swlaijago. Hingkhe o bumung swlaithani chini yak kwrwi o jaga o. Chwng kami tongnai borok siri siri sim kami tongnai. 200 years wngkha na o jaga chini ang je life chini kamini kothomano, laibumano kaichomwi saiman. Around 200, 300 years wngkha na je. O bumungno swlaiphru chini borokni, chini borokno, kamini bororokno mungsa kok sungjakya. Sab swlai hingkai panchayat secretary. Na panchayat resolution najakha, na nini kunu meeting rijakha. Bo serek serek bini kok suiya koi, rohoi ka abono kwtang khlai phaikha. Odikhe chini o Sukreswar Baneswar, borok bo joto chini bubagrani bumung rok swlai mankha se, jujar phano borok swlai maliya. Jujar phano meaning khe tamo sai maliya borok. He, je sai borok swlai baikha, mwtaini bumung swlaikha, tamo khlaikha. He, hingkhe obo borok tamo khaikha, systematic borokni kaisa uansukmung turuk turuk khlai chini dophano monoknani. Chini laibumano monoknani, chini sinimano monoknani, chini kokno monoknani. Monojak tong bwle chini kok rok. Ini Agartala joto bwkha ta twi thung borok. Je kwbangma chini bahan buthini borok chini jaiti rok, ja Debbarma title tongo, aguli hao. Borok tabuk Kokborok ma de man. Borok ringya, borok ade kan. Boni ganti nogo gudokni bahai mo motom. Tam chini rok title simno. Tam title tam tabuk o ST facility mana bagwi. Sir ni kok manju twi. Baksa baksa khata twi thung ang bo sawo borokno. Tabuk town no, ora Agartala o doli o ta, Agartala, aguli o tongnai rok baksa baksa sakni kokno karwi buini kokno ma sakha hwnkhe tamo jani torjakma hai wngjago. Abo kubui kok. Abo tini bwle. Hingke oro simi ya, ni chini Tripura haste simi ya. Bangladesh o kwbangma chini dophani borok rok, borokni kok rok kwmai tongo. Chandga. Bandorbon. Eyang bisingo nini teibo kwbangma jagao Kokborok sanairokni khukni simi Kokborok kwmai tong borok. Kesa swkang nokha, nini tamo Facebook o nai tei borok kablai tongkha, ani mani kokno teisa swrwngna muchungo. Bono kunu chubachu maya, na government se chubachu mano. Tei joto oro bigra mang. Kunu obo twi nini NGO kwrwi borok tang phwrwngna tang phwrwngni. Hingkai ang khe borok bo bwkhao kirima habo. Je chwng da komorni lama swkangwi tongkha. Sukmari kotorma phai sokphai. Hingkai tak phai daisa phaino je obo thangkani swkangni kok. Hingkai obo sakha se tabuk jara sanairok. Je kok noyungmani kok, Kokborok ya. Wanjwi kok. Wanjwi kok. Chini bubagrarok Tiprasa ya, borok area Arjo bongso. Obo joto danda kok. Danda kok. Brahmon rokni chukli, chini Kokborok borok sokolni bagwi, chini sinimani sokolni bagwi, oborok chini borok sinani nango. Kubui no. Laibo nwng rajana joto kubui sini ta wansuk di. Kwbangma tam tongo jaga. 1949 o Kokborok India bai chubakha, he? Uphuru simi no naidi. Swkango chwngno kebo upojati chini sinimani tamo, he? Khoroksa Naga borok DD o thangkhai, he? Bono nwng sabo ni sokai bo tam sanai? Nwng sana ba? Tam sanai bo Naga hwnkhe? Tribal hwnwi sanai. Nwng horo chaya. Bo sa, "I am Naga." Khoroksa Mizoram thangkhai to tam sanai bo? Mizo. Ke nwng sungkhe nwng tam hinnai? Tripuri. Nwng tribal se hinnai. Tribal. Nwng hinnai Jomate hin sanai, Debbarma hin sanai, ang Kaipeng, ang Molsom, ang omuk, ang tomuk. Ga oro se khakjagwi tongkha. Oro se khakjak tongkha. Chini dophani sinimari 1949 jati kok bo, chini chwng Twiprasa. Tiprasa. Chwng Tripuri, akhe de bani. Nini jemon kok wanjwi no, nwng English bai sakhe Bengali sai de ba. Bangla khe Bangla hin sa, he de ba, Bangali hinai. Chwng English bai khe chwng Tripuri. He, chwng kok bai sakhe Tiprasa. Akhe de ba. Akhe de ba. Hingke nwng Tripura, nwng jokhon Delhi thang sano, nwng Delhi ni phat khe chwng India. Akhe de ba. Bai thangno Tiprasa ba Tripuri hinwi chwng sinimari riya. Nwng aswk jora tei oroni laibumani, oroni hani bubagra wngmaya. Kok thaisa ang sanai. Hingke teisa kok sana muchung khai, obo se je chwng tabuk chini sinimari no soi khlainai jora sokphaikha. Oro Debbarma, Jamatia, Kaipeng, Molsom, Riyang, Tripura hinwi bakjakni jora ya tabuk. Bahai khlai chwng dopha khai mano, obo se uansuk lai di. He? Chwng oro chini existence ba chini mwthangmari, he? Ba chini sinimari. Age chwngno mungsa se nini English kun jaga chwngno tribal saya bole. He? Rajmala bo chwngno tribal saya, upojati saya bole. Chwng Tripuri hin ba de, Tripuri hin suyo. Abo joto jaga suijak tongo, laibuma rogo joto suijak tongo, tam tongo. Kwbangma nini oitihasik je Ibn Battuta rok phaikha, tam phaikha, kwbangma ni Fa-Hien Ten, boni rok tam chini kok chwngno tribal hin saya, tribal saya. Khe Tripura o, Tripura India bai chubamani ulo chwng to chini baithangni identity no, chini koklam no, chini sinimari no, chini hukumu no kwmajak bai chwng phaiya bole, chubaya bole. Akhe de ba? He? Khoroksa kaisa wanjwi dephani jesuk bini manthai tongo, odhikar tongo, right tongo. He, bini hukumu mukumu, bini kokno mwthangnani bagwi Punjabi rokni, Tamil rokni, jekunu jaga han. Abo twi chini bo tongo. Karon Songbidan chwngno saya je nwng tribal khe nini tam, nini khe tonglak, omo khe tongnai, obo twi ya bole. Songbidan joto bagwi soman. He? Wanjwini odhikar chini bo tongo, tongo, tongo. Oro jaga o kaisa kok swngjak thai phaiwi rwkha. Tabuk je chini bo ain tongo, chini kokno chwng mani, chini buini ain chwng bagwi sanani bagwi chini bo rights tongo hwnwi. Hwnkhe tabuk je choliwi tongmani Roman script, abono sanwi tongmani state government no script kaisa rwdi hwnwi. de, Roman script no thogwi kwbangma no choba khlailai tongo kaisa kaisa organization song. Hwnkhe tabuk phano gosok manya kho. O jaga ang, o kok ang phaino. Nini ani chwrai function kok no kai sai khna do. Uphuru ang class 5 na 6 somoyo. 1970 ni swkang. 1962 ang achaimani. Salsa rungno ang ani kiching bai, ani yar bai, kok bai ani, mane Kokborok bai kok sai tongmani. He, khoroksa ano phwrwngnai bo hapdrop se ko. Ang o jora chwng tamo class wngkhe chwng Kokborok salaiya. Room o thunglai phuru Kokborok salaikha, class bini hapkhe chwng tei Kokborok salaiya. Tani hinkhe chwngno sajak je Kokborok samai ta sadin chwngno sao. Sakhe norok punishment mannai. Ano kari rohorkha school simi. Class room simi kari rohorkha. Kokborok samani. Hingkai nini baithar nogo nwng, nini baitharni nogo nwng Kokborok sai maya. Ringnai borok kandi rijak ya. Chwngba kormoni lama swkang thang o somoyo. Nini jekhon nini territorial council nini Sukumoi, tamni Sachin Singh Rajmala sokjago, seize khlaijago. Hingke obo tamba. He? Hingke oborok to nini kaisa ni tamo obo kaisa dophani life more sokomolani se tam kaisa abo kaisa chukliya daba abo. Seize khlai sogwi khibo Rajmala no. Wansa busa tang songkha. Chung ringnai borok kanijak ya. Ban khlaijak. Nini Kokborok chung samaya, office o samaya, tamo samaya. Romni chung ro khorok dok borok tongo. He? Ba khorokchi borok tongo. Kokborok sanai mang. He? Tei khoroksa khe wanjwi kok sa, wanjwi. Chung phai Kokborok salai, kok wanjwi salai sina jaga. Ang nugo bwle. Nini tamo wngkha, chini Tiprasani amchaio meeting ringjakha, tamo Congress, tamo CPM, joto joto. Doctor Deb song, tamo nung bokta riphukhai, oro wanjwi kwrwi, kok wanjwi bokta rikhlai. Hwnkhe chwng sak baithang, chini baithangni kokno chwng borom rinani rwnglaiya. Abo sana bo. Hwnkhe choba ma khlai laikha ble. Nini jephru nukha je chwng tambono daga rijama, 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 aisano berao thangwi chini bwsak nangwi kha, aisano. To tei uklok usuna kwrwi kha tei. Tei khotol kwrwi kha. Office chini tamo nini TSF achai kha, TUJS achai kha, TSNB achai kha. Borok choba chenglai kha. Choba chenglai busu tamo wng kha. Hingkhe chini ha kwmana nai tongkha. Chini life mo kwmana tongkha. Chini sinimai tamo nai tongkha. He? Ang sai kaisa kok paisa ko. Chung chini sinimari kwmai thangya da chung tabuk. Chungno tamo tribal, he? Upojati, jonojati, songduk, kano adibasi, thugui sajago. Tribal bo generic bung se ble. Nini Mizo rok bo tribal, Naga rok bo tribal, tei bo sara India no jo tribal, Bhil rok bo tribal, sara India, sara prithibi. Ka chini sinimari ke beng ba chung, nung tribal khano kaisa constitutional word. Oro nono right na bagano schedule tribe khano. Hingke nung sabo tang saiba nung general ni sana ba, kok nung ono dophani bung khoya bai. Akhai da ba? Nung bono UR hin sachi ta hingkai, SC hin sachi di, OBC hin sachi di. Chini phukai chun, chini phukai nung tani ST hin saba. Chini sini mani kok se we are Tripuri. Hingke o kok no tani chini borok rok tisalai sayang, chini intellectual tang tisalai yang. Chungno tribal, tribal ta sadi. This is nung, hingke nung ta sa, ta sudi. Je abo nok sak bai thangno, chini oro Tripura wanjwi tong, Bangali sao. No chini no generation porichoi ridi hingke no. No OBC ni, no ni sinimari ridi. SC ni sinimari ridi, no sak bai thangno. Hingke nok tan, hingke chung khe tan rok ST, ST ni sabo tang peba no. Abo to belai khe chaya kok le. He? Hingke chini sinimari no twi chung, tei chung no ST ni sakai, obono chung protest ma khlainai. I tini chini khorang Tripura ni bisingtwi ang Tiprasa takhuk bukhuk sana muchungo chini Kokborok joto chung sa kaisa chung sinimari chung Tiprasa. Tiprasa. Hingke bui chungno ST ni sakai chung obono ma selengnai. Hingke tao phaidi tabuk. Choba rikma rikma 1970 no nini Kokborok no recognition rikha. He, Rignai borok ang sak bai thang nukjak. TSR bo andolon khlai, busuk bujak bai kha. He, busuk bujak kha, amo choba khlai kha bwle. Busuk to bujak bai kha, sungnai bodol rok andolon khlai, tam khlai oi. Phikung rok phati jagoi, tam khlai bo. He? School kha, school karing jakha. Phan khlai se nini rignai borok no kannani bagoi o manthai no segoi nang nangkha. Kokborok no sana goi segoi nangkha. 1971 no Kokborok declaration rijak kha. Kintu oro aphuru je Act pass khlaijamani, Language Act pass khlaijamani, obono tamo khlai resolution najakmani, oro swithai no tei kok kwrwi. Abo khe nini Roman script swijaknai na Kokborok. Chengbrwk no simno. 1962 ni simi, 1968 ni simi Kokborok no Roman script bai phwrwngdi hinoi. He, Kokborok no, aphuru matribhasha sikha chai hinoi. Ang se andolon khlaijak. He, aphuru simi chwng Roman script bai chwng sanlai phaiya bwle. Omo se khe chwng sanlai mani kwrwi. He. GMP rok somoi ang nugo ta. Amar nam, tomar nam, majkhane te Vietnam hinai GMP rok tupi kwchak kwchak Shanti Sena andolon khlaio. Boni khungo ang waisum khnama kwrwi je kok matribhasha sikha chai. Boni khungo ang khnama kwrwi bro. O somoi khe nini 2 years bo achaiya kho, tamo achaiya kho. Oboni 90% chini borok ba CPM mang khlailai bwle kong, tamo khlailai bwle. Buku borok bukhurong tei sama guru kusta kwrwi. O somoi chini jagani bungrok, hani bungrok, dophani bungrok, philjakmani borok kono khorang tisama kwrwi. Tisa khe borok tisaya borok. Hingke choba khlai 1970 no, omo khe o script. Hingke chwng chengmani simi se Kokborok no chwng jephru sangkha se obono mo state language ni borom ridi hinoi chwng jephru choba chengkha. He, ophuru simi chwng script sanlai phai bwle o somoi ni simi no. Hingke abono chwng 10 naisle hinoi ba 10 swithai no mai nai. Je obo wngkha kaisa, o tei kaisa nini script. Jeno nwng baithang ni khe nwng swnam, obono tamni bono mold khlai mano. He, nwng obono hai ang yang khlaiwi nwng eno nwng bai khlai nwng obono nini khurang di bising nwng khurang di khe sini nai. Nwng bono a hinwi khe nai, u hinwi oboni thani se bwle. He, o shape chwngno yapharo Roman script. O Roman script no nwng nini nangma twi khlaioi. He, Kokborok no sai mano twi khlai chwng obono tam khlai mano, obono mold khlai mano, sikade. Obono adjust khlai mano. Gwdal ri mano, sikade. Obono sikade chwng tamo sangkha ba? Kok wanjwi bai chwng kok wanjwi no swi maya. Nwng bai swinai ba? Nwng kok wanjwi nwng nini nwng surungma se nwng kok o somoi o, English to, English medium school kwrwi bwle, o somoi o. Nwng wanjwi script bai kok wanjwi no kaisa, kaisa nwng tamo surungkha. Teisa nwng teisa tamo surung saokha. He, teisa nini Kokborok no swithok ya. Swithok ya. Kokoi mokoi tamo ni so se koita bang, tam bang. He, abo swithok ya hinwi chwng waslim bagwi ya. Nini Roman script bai chwng sat swi mano. He, o simi ya. Chwng jara o somoi tere borok kisa wansuk kwrwng borok. Hakchal nuknai kwrwng. Borok sai mankha je Roman script wngkha kaisa scientific script. He, scientific script. Abo sara prithibi o abo to ni technology ni tokhin joto kisu obo bai tabuk. Hingke Kokborok development bagwi ei o script nakhai, ei Kokborok belai khlai kuchuk bem kaisa thanai. Hingke o script ni twi kwbangma kani katham tamo kha, commission bo wngkha, language wngkha. Hingke kaisa kok sabo se, borok sa, kwbangma borok sabo, obo Birisi script hinoi, he. Asle obo nini or Ingraji se, obo English alphabet se. English alphabet se chini nangmani script, swithai no chwng, obo chwng joto naiya. English alphabet ni nangmani script, letter chwng na, jemon Z chwng naiya. He, F chini bising kwrwi. X bo naiya. X bo chini nangya. Hingke abo chini Kokborok script wng thangkha bwle bo. Khe ba? Chini Kokborok Hukum Mission, chwng bai khlai swina nang, raida chwng swnam kha, tam khlai kha, hingke bobo tam tongnai, abo joto Kokborok script wng thangkha tabuk. Kokborok script bwle. Hingke teisa kos sango fundamental question wngkha abo se. Indian Constitution tamo swijak ba? Tamo swijak? Doctor B R Ambedkar tamo swi klang thang. Bo to English bai swi kwlang thang ble. Indian Constitution, khe da ba? Ini joto kerong rok, joto rok, joto ta swi, tam swijak. Official language, 345 je tam article tongo. Oro bo nini official language swijak English. Akhai da ba? Official language. English tamo swijak, Roman script swijak. Hingke Roman script bekhene nung foreign language wngba. Norokni bwsa bwtwi no khai nung English medium school rohoro. Joto Bangla medium school no nung English medium khlai baikha. Ni manto Hindi, tam Hindi kwbangma school rok no khlai baikha. Yang Roman school Hindi. Tei tamni Vidya Jyoti hinoi, 200 plus school nung kok wanjwi, kok wanjwi English nung khlai kha. Uphru kha nini uphru kha nung uphru nini o bidesi script mane ben thaka ba khe. Chungna uphru khe nung tam ang khe interesting kok sano. Borok je, ang khe nukha Facebook rogo tam rogo, social media rogo nugo. Onirala Tripura ni Kokborok tisao, bo bini kaisa script khlai kha, tam khlai kha, karon khlai kha hinoi. Ta tam own script ni kok sao do. Ang thaising je Sukresh Basu ni kok kaisa kok pok thangkha do. Je chini script tongmani. Script tongmani. Hingkai obo khali chontai rok simino o koloma script bai swina rungo. Tei khe swina rungya. Thik de? Second person rungya. Karon khe bo next bini, bo bini next tamno kusung, next kusungni borokno bo phurungwi kwlang thango. Next tamno chontaino. Obo se kusung kusung obo swijak phaimani. Jephru nini Dhorom Manikya ni simi jephru nini obo wanjwi bai Sanskrit bai swijaknai chengkha. Hingke borok phuru nini bubagra borom rijak liya. Noi mani bubagra borok hingke borok simi patronage man liya. Hingke borok bwkha baikha. Hingke swi tangkha, hingke obo tini 1400 century ni kok. Hingke o borok bo preserve khlaijak liya. Kwmai thangkha bo. Kwmai thangkha. Hingke ekbar norok chwng tongmani abono sokomol likha. Na tabuk taisa samsi thwno. Obo khe nini chwrai rok thwngman da obo. Norokno sokomol rio. O Sukreswar Baneswar ba Brahmon ble. Borok Tiprasa dophani ya borok ya borok sokomol ri kha borok. Ya hani tabuk taisa kwtal samni no. Obo khe nini kaisa kok, dophani kok ya bon tam da bo, nini hai khar khar thuma hani chwrai rok thumani hai da hino. Obo to belai khlai gonotontro belai se. Hingkai kaisa dophani kok bahai khe obo bwskang twlangjaknai. Tam bai swijaknai. O dophani borok se soi khlainai ble. He? Akhai da ba? Hingke bahai khe nwng obo nwng obuk bai khlai di, tong bai khlai di. O berego ta, o khumno ta hamjak di. He? Nwng gulapno, gulapni buano sino nwng khajo ber di. Sampaino khe nwng kha ta phurjak di. Dukmaino khe nwng kha ta phurjak di, nwng saimaya ble. Akhai da ba? Ang sampari da hamjak, dukmali da hamjak. Obo ang se bubagra ble, ang se nwng mano bwkhai dagi ba. Ani kok saimaka, hingkai. Teisa sabo ni 8th schedule hapna bagwi. Are, ke sar kani ni o je 21st February, Matribhasha Divas wngphru, Matribhasha Divas wngphru, ei, o chumi je secretary khoroksa bwrwi tam bung pok thangkha, bo tam saka ba je 8th schedule hapna bagwi, he, nini Roman script nai manglak, obo twi kok kwrwi ble. He, nini tini Khasi language, borok bisingo tabuk PhD rok mano, ta mano. He, busi advance wng thangkha. Akhai da ba? Borok le 8th schedule de tong ba? Kwrwi. Ni Khasi language, Mizo language, ang waisa thamne, busu borok bisingo. Hingke sir, norok je uram uram state government bai, mane CM state ni CM bai malaikha, bo khe tamo sakha? Na, na, kok kha se. Jara strange ke ogo jakha se. Je language matter of political tamya, political tool ya nini obo twi rajniti khlainai khlaijaknani manu ya. He? O borokni bwkha bai, he? Bahan bwthwi bai gwdaljak, sinima bai gwdaljak. Obo sab se khlainai ba. Jara swinai, khainai, jara rungnai, sinai, linguistic, he? Hengkai Tripura haste ang uanama khe tin jora twi. Chini Honorable CM Doctor Manik Saha, Tiprasa intelligentsia rokno ringmani kwrwi bo. Borokni motamot bini bwta uansuk tongmani si. Orok nini Kokborok Hukumu Mission tongo. He? Chwng busu bijap swi tongo jaga o. Kokborok Sahitya Sabha tongo. Tai busu tongo. Oni college o kwbangma tam tongo. Khe borok to chini chwng ki phatar hani borok de tam, chwng China ni borok na chwng Pakistan ni borok. We are Indian. Chwngno ringdi no. Chwng Kokborok no twi swi tongo, bijap swi tongo, uansuk tongo, tam tongo, nwng tani chwngno ringya ba, dibo chini motamot naiya ba nwng kisa phano. Hingke abo nwng naiya ba nwng, hey, nwng abo bidesi le, abo bidesi script, nwng abo nai manglak, tani bai, o kok sa, waisa chini kokno khnadi, chwngno ringdi. Let us talk, discuss. Ke bo thangkai, thangkai appointment riya, maina bo soiya. O tamo bo. O to belai gonotontro ni environment to belai khe chaya belai bo. Kaisa, tei kaisa swngo sir, tei kaisa ang nono sanani kwlai o. Bwskango chwng je news rogo nukha, koktwma rogo nukha je ani kunu dai kwrwi. Ang script no twiwi apatti khaiya, ya khe ba, rwi manya omo kok ya ang saya. Phiya norok ano sao, ang si norokno rwna muchuk ya kho, ya, rwna muchuk ya. Hai khlaiwi norok ano kok sil sao. O swkango phaiwi Home Minister sawi kwlangkha je, Roman script rwi manya foreign country ni script hwnwi. Abo bo se sao ang saya hwnwi boni khukni pepla mani. Na, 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 ang honorable CM no sungna muchungo. He? Bo khe learned borok. He? Bono respect khlai, borom rio. Swkang borok, Indian Constitution no tam khlai tong, amendment khlai tong. Indian simi Ingraji no, Ingraji kok tei sajak liya. Ingraji kok khai ba, Ingraji kok bai medical phrwngjak liya, phrwngjak lakha. Ingraji kok bai engineering phrwngjak lakha. Ingraji kok bai Supreme Court o tai argument khlai malakha, High Court o tai argument khlai malakha. Kok sai mankhe sadi ta. Joto nini business school no close khlai paidi. Ngi nung tang bidya, nung swkang sadi hingke thik ase, nung kok ni kok nangbo. Ngi nung Bidya Jyoti no khe nung, English medium khlai. Bangla medium ni khe nung tani tam khlai. Hingke chung sana por khe nung tani obono khe bidesi wng thangkha ba. Hingke o bidesi bai no nung tei Bidya Jyoti khlai tongkha, Bangla no bo nung English medium khlai tongkha, tai chung khlai por khe o bidesi tong thangkha. Hingke are abo English alphabet, o kokno botan siya wng. Hingke abo ba nini, situtui siya wngma se kok ble. Hingke bo ok sak tok ok sangkai, bo tei chungno ringdi. Hingke chumai kok sana bo tamo, o tamo kebebung tongo jaga. He, chini intellectual no chung ringdi, kok sadi chung bai. We are open to talk. Bo chungni ringthung chung thang kok sanai. Chung bai malani soya hingke bai khlai wngna ba, bo to belai khlai, obo to nwng, kaisa tamo chopa soloi tam sama hwnse, kok khaise. Je tamo chung te rijai wng. Belai khlai kha khamnai kok khaise. Je chung bwkha kuar wngma bai. He. Tiprasa rok. Nokha hai bwkha sika de. Baithani kor uansugwi phatani ha borok phaima, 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 chung oro minority wng thangkha. Sak nangjakliya borok. Hingke obo ble, nok minority, chung majority, chini kokno nok khna, mas mananai, ma gosinai. Oro o jaga phai sok pai kha ble obo. Obo twi mentality to tam khlai ble. India ni constitution kokno saya. Nwng jephano nini, nwng bangya wngthung. Nini equal right tongo. Nini Bangla jerokom equal right, Hindi jekhai equal right, chini, Bangla bhasha jerokom equal right, Hindi bhasha jerokom equal right, Tamil bhasha jerokom equal right, Kokborok sanai equal right tongo. Chini jani jani script no chung sai nanai, tam nanai. Hingkai Roman script o English alphabet, English alphabet kunu somoyo abo foreign script wngwi maya. Abo already no ja sanai borok Songbidan siya, Indian constitution siya. Aswk 345 article pori naithong. Tam saka Indian, saka je English will be continue to be official language for indefinite period. Akhai deba. Hingke nung bekali nung constitution against kok sai tong bole. Hingke chini Honorable Home Minister sai thangmani, abo chung gosiya. Abo chung se mo nung, central government bo chungno gosi rime phan khlai oi. State government chung gosi nemi, gosi khlai, gosi miya. Tai ko abo state subject. State subject. Abo central government ni tamo uansuk, buphuru central government ni uansukmung sokpaini jephuru chwng eighth schedule sanano. Chwng tabuk eighth schedule nangya bole. Akhai da ba? Chini eighth schedule nangya. Tei kaisa, sir, Dalbidal Mohol ni simi kok kasawi tongo je, tabuk Tipra Motha rok simi no Roman script no twiwi andolon khlaiwi tongo hwnwi. Hinkhe obo bai politics thwngo hwnwi opposite side bo hinmani tongo kok. Hinkhe oro jagao borok Roman script no twiwi alliance wngma hai wngwi thangkha BJP party bai. Phiya tabuk suk jora mungsa phano abo samung success wngmani nukjakya kho, abo joto lukurok no saimano. Hinkhe bono twiwi le sir nwng tamo sa muchung? Kaisa kok song do. Coalition man tamo? Kiching khamaya da ba? Hingke borok buphuru kiching khaba. Jokhon nini uansukmung bai ani uansukmung jephuru gwdal lao. Gwdal lao. Nwng bo ani kisa kok nakha, ang bo nini kisa kok nakha. Election to nini phuru alliance to dalnwi tongo do. Kaisa pre-poll, kaisa post-poll. Mane, chongmani ni swkang tei chongmani ulo. Hai da ba? Oboni swkang to nini, borok to juda wngkhe bwchakha. Borok BJP bai mung tang khlai borok ba kheno, multi corner contest, he. Ani ni oro, left front tongkha, BJP tongkha, Congress bai CPM borok alliance wng lekha na o jora o. CPM heno, three corner, he. BJP, Tipra Motha, tai nini left front plus Congress alliance le juda khlai jebe borok 13 mankha na. Oboni ulo se borok tamo khe, Delhi o ringjagwi borok thanglaikha Tipra Motha simi. Oboni swngo, poila to borok Tipraland, Tipraland, borok aswk Tipraland, IPFT sangkha Tipraland, Delhi o thanglaikha, koto khangoi, chukti wnglaikha, hai da ba? Bubagra bo tongo, chukti wnglaikha. Bubagra to waisa tangphlai phuru hunger strike khlaina achai da ba, o hatai kotoro. Hingke o je Home Ministry bai ringjagwi thangwi thangwi, kaisa tamo chukti wngkha khnao. Iko oro land right ni kok, empower, nini financial empower ni kok, political empower ni kok, joto kwbangma empower ni kok oro tisajak kani khnao ba tamphla kani khnao. Bisi ni wng thangkha. Mungsa tabuk bo rijak ya. Hingke chini automatically chini bwkha sumari phaio. Nga tamo kho chuk tamo wngkha. O accord, Tiprasa accord, ni joto Tiprasa sijago. Hingke accord ni tamo wngkha ba tamo. Obo nini political empowerment, ba nini financial empowerment, economic empowerment, educational empowerment, pogwi thangdi. O chikon thete nini script no se chwng tabuk rijak ya. Hingke boro thang soi khe ba bo. Hingkai ang aje uansukmung ta. Chwng Tiprasa dopharok. Kaisa chwng to thansa ma wnglainai. Thansa mane ekhano kuno picnic chana bagwi thansa ya. Mwsana bagwi kisa khajana bagwi thansa ya. Thansa kaisa purpose de. Purpose wngkha tabukni ei je present context o, present context o perspective o, present perspective o chwng bahai khlaioi, chwng sak baithangni sinimari no, chini relevance no, chini importance no mwthangwi chwng bahai khe thangwi tongnani o chwng mano. Hingke o jaga tab main tam kha chwng factor mangnai. Tei kaisa chwng ang kaisa important kok sana. Ang tini chini borokno kaisa message rina muchungo. Important message rina muchungo. Je chwng kaisa block sak baithangno, chwng kaisa block ma sanai. O block khe tamo chwng sak baithangno mwthangnani. Thangnai tamo 13 je seat je manmani, he. Chwng khe uansuk maya je National Party bai alliance khlaiyawi, kaisa regional party, regional party mane Tripura regional party mane chini Tiprasa base, Tiprasani hamkrai sanoi, Tiprasani manthai soktani sanoi je thungnung bodol songchago, obo regional party ya da ba? Bo regional aspiration tiyoi, he. Chini Tiprasa dophani hukumu, mukumu, kok, manthai, soktai twi se borok songchajak ya da ba? He. Twi borok tamo 13 seat. Alliance khlai phung mankha. Tei bo mankha mo. Hoito borokni, tei borokni o kok chabai thani hot kisa mo tam ngoi tam thangkha. Chwng factor mangnai. Ahole eko tabuk chini uansukma ma thangnai. Chwng factor mane factor khai sak nwng bargain khlai maya. Bargain khlai maya. Ang kwrwi khai Congress bo ministry form khlai maya. Ang kwrwi hinkhe BJP bo ministry form khlai maya. Ang kwrwi khe CPM bo ministry form khlai maya. Chwng Tiprasa rok chini uansukmano chwng o jaga se ma thangnai, chwng factor ma wngnai. Chwng factor ma wngnai. Factor wngkhai o jaga je factor wngwi chwng kasa khai, office to chini leadership rokni commitment ma tongnai. Ek, dui, tin nwng Kokborok romans script marinai. He, political empowerment, he, nwng tamni chwngno direct funding. Hingke tamsa tamo land right, land ADC se nini Indian joto ADC o, Karbi Anglong hindi, nini Mizoram hindi, nini phisingo Meghalaya hindi, ba nini Dima Hasao hindi, joto jaga nini ha bagmani, hani bubagra sabo wngnai, oboni ADC ni yago se yapharjak. Tripura khe tani juda wngna ba. Akhai de ba? Hingkai o land right rok, omuk rok, manwi chwng bono rinai nok obo sab gosi. Yes, nwng Congress gosi khai nwng chwng Congress bai thanglainai. Nwng BJP gosi BJP bai thanglainai. Nwng CPM gosi CPM bai thanglainai. Puisa obo nwng usu ni bisingo time bound ni bisingo nwng ma khlainai, khe chwng khoi phainai. Phiya o time bwswk jani wngwi tongkha? Chwng time bound wngnai nwng 6 month ba 1 year. 2 bosor kana nai tongkha. Tabuk phano maya wngkha. Hingke oro to kini borok tamo swkba, tini ki o kaisa nini bolongni montri wngna bagwi ba tamo bagwi se chini borok alliance da wngkha. Omo wngma klai tongkha bwle. Tei khoroksa khe to nini montri khlaijak kha, bini tamsi kwrwi, doptor si kwrwi. Hingke oborok to tamni bono belai khe sak nangjakmani kok se tongo. Belai kha khamjakmani kok. Hingke self respect tongna nango. Tongna nango. Self respect. Borom twi bohrok kuchuk khlaiwi. Hi. Obo ai, obo kun doi mani kosto ya. Khairok mani kok ya bro. Ani odhikar obo ani manthai, ani sokthai nwng mas mani nwng bono Indian Constitution swijak tongo. Kwbangma chwng nugwi tongo je koktwma rogo bo nugo, kaisa kaisa program o thangkha hwnkhe se norok aswk se chajak ya hwnkhe tangwi tong kagwi thangdi hwnwi sakni borom no rwjak ya khlagwi sajagwi tongmani. Oboni swkango ang saka, tabuk kisa self introspection. Gwdal tongnai rokni IPFT tongo o jaga o. Tipra Motha tongo o jaga o. Borok to sak baithangno sungthung. Ang dophano mungsa se yaphra maya hinkai. He, oro akhali ang escort mana bagoi. Kaisa nini AC gwnang ta mana bagoi. Tai hi ang montri wngkha hinwi kok sokai ta nwng dopha tamo kha ba? Dopha tamo mankha? Dopha rok thang nini uklok bwsa khai da ba? Nini kok yachagwi thangnai nono joto boni ruwai asibad lukhlai rikha bwle joto khali bukcha khlai. Kaisa biswas hingke obno borom da rikha no, nwng leadership wngkha nwng kubui chacha leadership wngkha jono neta wng tongkhai. Kubui kubui no dophani khurang tongkhai. He? Dophani sanmungno, dophani uansukmungno yachagwi nwng yapri ma senai. Oboni saka, oboni saka borok rok jonogonno kun somoyo chwng blame di maya. Tabuk twiphang rokni saka se tabuk. Jara political leader, bongni political determination ma tongnai. O kok sani. Hingke te tamo ta important tabuk, chwng factor ma wngnai. Hingke tabuk ta kisa sana muchungo. Tabuk to nini bubagra song, phisingo, tamo North East, tamo One North East. One North East. Ang tin kaisa bubagrano kaisa message na muchungo. O One North East ni joto phan no i ADC election tibi nwng lukhlai phai do phan. Invest khai do jaga o. O ADC chini bagwi belai khe important. Tani hinkai chini thani choice kwrwi. Chini bwskango Tiprasa dopha choice kwrwi. Chwng regional party no chwng support ma khlai nango. Tani tini chini ADC ni ha sekjak tongo. Chwng Roman script san phano chwng Roman script yaphar lagya. Obo state government ni yago se obo. Yaphangno. Nini script issue twi nini o script issue twiwi kaisa case wngmani, High Court o kaisa case wngmani, High Court o kaisa case wngkha. Deboto Colony Mall o, he? Kokborok no Roman script bai swinai hinwi, kaisa bill, nini tam khlaiwi, council, ADC council o pass khlaiwi, borok governor ni assent ni bagwi rohormani. 25 years romwi khiklaijago bo. Kaisa case wngkha bo tini suo moto case nakha, High Court. High Court nai ophra chi tam rohoka chi, Union government chithi rohoka. Union government o sai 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 rikha o jaga o. Je obo script issue wngkha ni state government ni yago se. Hingkai CM tabuk bwkhai saba nini obo, Home Minister. Home Minister. Asole bo politics khaina bagwi se o kok sario bono. Home Minister samaya bo, Home Minister no bo sarikha. Kok khai asol kok jaga se bo. Home Minister bo sarikha. Home Minister kok sana kok tongmaya. Hingke bro aggressive chabwi no bo o jaga o, tamno jeta nini regional je rajbhasha ni obo to nung Guwahati bo khlai makha bo, tang khlaiya ba? Ha? Tang Tripura khlai nangkha ba? Obo kaisa purpose twi bo khlai, political purpose. Purpose hingke o Home Minister twi sainani. Kintu o jaga twi lukhlai dikha nini Home Secretary. Bo sai sai saka. Bo sai sai saka jini Eighth Schedule hapna bagwi Roman script nai manglak obo constitution, Indian constitution swijak kwrwi. Tei kaisa sir, kwbangma chini ringmani bisingo no chwng nugwi mano khe buini dophani kokno solokna horwi chwng ringlaimani. Tabuk phunukmari tongo, kaka, kaki, abo buini dophani borok bai solok nalaimani, solok naharwi ringmani, hingke solaitwi solaitwi pi hinmani, buini dophani bo pisi hinmani, obo tahai solok naharmani rokno khe sak tamo sana. Uko chwng taklai 21st February no Kokborok Hukumu Mission simi. Obo tahai srai srai, Kokborok srai srai. Srai srai Kokborok samani sal palai di hinoi chwng kaisa kobok narwkha. Obo chwng obotwi panda bo chwng songchalaikha, he? Kok malaimung panda bo chwng songchalaikha, tam khlailaikha. Naidi, ei je ang kok koboroi samani, he? Jora kaisa nini Sonowal Kachari ni kok tongmani, akhai deba? Mech Kachari ni kok tongmani, Kuch ni kok tongmani, he? Kuch ni kok khe tani kok wanjwi wng thangkha. Broken Bengali salai kok tini. Nini Rabha rokni komornai tongo, Tiwa rokni o jaga nini borok tamni 90% population no tabuk Ohomia sao. Bok salsa somoi phaimaya. 100 of years romoi, he, 100 of years romoi, Ohomia kokthai borok habmang, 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 nini lum baste kombol ujar samani. O, tamni side side kombol se kwmai thangkha hai. Boni kok kwmai thangkha, buini kok habmang, habmang. Obo to haikhe solok naharjak. Tini Bangladesh o chini Kokborok sanai rokni kok kwmai tong bon khukni simi. Chini Tripura bo, chini Kokborok bo, obo kirimungni phator ya. Tani hingkai nini nwng Agartala Debbarma ni kok samala chwng tisa laimani. Akhai de bwkha ta twi bono borom rio, tam rio. He? Borom rio hai. Hingke nwng obo twi khe chini Kokborok salsa kwmai thangnai. 500 years swkango, 800 years samani kha khai. Sukreswar Baneswar, borok kaisa, ta hinbono chuklini bujli kai thangkha borok. O bujli khai tamo, senlar khai tamo, senlar songwi klang thangkha, senlar thangkha Kokborokno sokomornani, Tiprasa dophano sokomornani, bongni sinimarano sokomornani, bongni laibumano sokomornani. O chuklini tabuk paimari kwrwikho. Tabuk se kwtal kwtal juda juda mangpili swlaioi, obo nukjak tongo abo. Chini borok obono siya. Boni phemlok pungo, boni kok kutui kutui o, he, lama koroi muani o nangoi, borok lama koroi tongo. Bali chim ki bura sijai. Hingke iki je kok sai. Tini tam mangso hin salaio. Hingke nung wahan, puhan, tohan, komai thani abo. Da nung tini 30%, 40% kok wanjui sai khe nung Kokborok sai se maliya, kok wanjui thepai oi. Tini to nung after 10 years, he, bisi 10 ulo, ba bisi 4 ulo, nung abo 50% nungnai, 60% nungnai. He? Hingke to pakok hini salaio, pakok kok kaisa thepai, pakok mane pakaiya hino, he. O kiting rimani. Kiting rimani. Ngane no kok phirok hin sao. Kok kiphil rimani. He? Besi hin sao, kwbang. Kwbang. Kom, hingke bangya. Kokborok, je, nini kok sai tong nung tan buini kok solong na ba. Sa, noi, tham, brwi, ba. 6, 7, 4 chuku, 4 chuku 4 hi samani. Chini kok kutung nung tani omono ek, dui, tin salai bano. Borok sa sabo chwngno, sa sabo borok. Hingke chini bung phartani go, tani bung phartani tong. Nini bung bo sinimari, nini sinimari. He? Akhai da ba? Uk ang kaisa tamo sa kok sana. Kok chikon thung mano. Puisa oboni hidik mung ni paimari kuri bo. Ang busu 2005 o nini Madurai o train ni thamani, mokol ni, ang to mokol ni eye specialist na sui, bo sui tam sui thamani. Train ni thamani. Hingke ang je trainer khorok tong borok, poila kheno bo ano phai, pomo khe nahai tong phai, ano mukhang phai jingko. Hingke, "Hey, Doctor Bijoy, don't mind. Are you Bengali?" Hin sung ano. Hingke ang bo koso, "Are?" Hingke ang bo sakha ta, ani bukung ki kolok. No, ano ani bukung nugwi nung ki ano wanjwi ma tongo. "No, no, no, no. That's why I puzzle. Because your name is Bijoy." Mung bai sini kha. Hingke bo jodi kwplai sakhe bo ano, ang bo Bijoy kwplai khe bo ano tham khamo. Omo khe so je chini dophani kaisa sinimari ma tongnai. Mung bai. Chwng Tiprasa, Tiprasa chini he. Nung Delhi o thangwi no ang Jamatia, ang Debbarma, ang Riyang, ang tamo hingke nini ha bo kwrwi, nini ha bo kusta kwrwi. On bagwi no chini Bubagra Bir Bikrom, chini ha chwngno khati klang thang bole Poncho Tripuri bung akhai deba. Chwng Poncho Tripuri, Tripuri to chwng tongmani, chwng chini bek nang tano uno no kana nai ba. Wanjini bisingo busu title bang. Kwbangma tong. Ha. Borok. Hingke boni kok bo Bangali hinwi salai bo. Hingke bo kok busu pherlai. Nung kaisa ja, bwsai tongmani no, stand, daraiya, ubaiya, kharaiya. Boro do, boro kho, boro rosu. Hinbo borok Bangla kok wanjwi wng thangkha. Noakhali bai nini Siloita bwsai khe borok kok sorsa rw maya borok bo. Kintu borok dopha ni swimung ni bisingtwi khlai kaisa language borok songsakha. O language ni bisingtwi borok ni kaisa dopha wngkha. Bai chwng khe tani kok banglai ba. Ei Kokborok ani kok ya, omo ni tam kok ya. Are kaisa kok sana muchungo. Je chwng kwtharna rwngya hwnkhe, chwng hamjakna rwngya hwnkhe, chwng halok bona rwngya hwnkhe chwng komornai. Komor phuru Debbarma saichung khlai kwma glak. Jamatia saichung khlai kwma glak. Tripura saichung khlai kwma glak. Nini Riyang saichung khlai kwma glak. I jaga chwng 5000 years thangwi tongo chwng kwthalaiwi, sinimari twiwi, khorok kuchuk khlaiwi, hamjakna bisingo, kwthalaini bisingo, kakla khlai no komor sinai. Juda juda bo omuk bo kisa kwmakha, Debbarma khlai khlai kwmakha, hai khlai kwmai thangbai nai. Hai oborok sina nango bole. Tei kaisa belai bisingo chini belai khe choba kotor phai tongo chwng obo. Tai singphuru samani je chini ringlaimani sinimungo. Wansarokno soloknamani ba wanjwiroknino sologwi namani bo tei hai hwnkhe chini Kokborok go todo tong, bomtwi khe ringnai. Tabok mami ringmani bo wanjwi kok bai. Na, obo tongo chwng obo ma rw tongnai ta, tongnai ta, kwrwi na. Bukhra hin tamo tamo rok. Bukhra. Kaka no khe bukhra. Obo to chwng obo hai khlai ringjakya. Chwng teisa obono ma phirnai. Tara don do. Chwng obo kaisa Kokborok Hukum Mission kaisa choba chwng khai do. Bung philmani. Chwng khe bijap chikon the kaima tini, chini nogo nogo ani chwrai bwsa bung se tabuk kharo bai khurumpui hinwi ang tonio. Ani bwsa kuni ati bun. Obo dikhle tabuk Tiprasa nogo nogo Kokborok Hukum Mission chwng chikon the se kaisa bijap kaima se. Abo kaisa choba wng thangkha. O cha tamo Kokborok no teisa mwthang phina bagwi. Thik ase? Tabuk je haste samani, ha kotor samani. Obo chwng samlaikha. Hingkhe chwng Kokborok, chini kok obo twi sika do, nwng kokthai kwtal bo swnam mano. Kokthai kwtal chini o shape, o structure chini Kokborok bo tongo. Hingkhe je kokthai rok chini Kokborok bo tongo, nwng buino ta solok na ba nwng obo. Sanwi thambrwi nwng sadi ta nwng ono ek dui tin hinba. Nini kokni bisingo nini sinimari, akhai de ba? Akhai sinimari kaisa. Hingkhe sir, agini simi class 1 ni simi poriwi phaimani je khukloi wngwi thangmani. Abo bo kaisa sajaktwi wngwi thango. Hingkhe chwng Kokborok buphuruni simi porebo hwnma kwlaiba, tabuk se hwnwi mano. Hingkhe aboni bagwi baksa baksa salaio khukloi kwrwini bagwi sanwi thambrwi sajaktwi wngya wngwi thango. Hingkhe agini simino je lekha porinani chengdropni simino ek, dui, tin, char bai se porewi ma phaibo hinkhe ba abono khukloi wngwi sajak tei wng thango hwnwi lukurok sabo. Abono khe tamo sana Oi, khna di. Tripura haste kwbangma Meitei tongo. He? Ani chamber borok phailai se de. Oro to primary bo Meitei kok phwrwngjakya. Mugli kok phwrwngjakya. Borok phaiphuru to o jaga o ama ani ohum mari manga hinwi salaio. Ama mane one, sa. Ani khai nui, ohum khai tham. Borok to ek, dui, tin hiya bole. Oh. Borok khorok busuk bang ba. Busuk bang borok. Kom. Lakh bo kaya borok. Borok borokni kokno mwthang tong bole. Chwng khai tani usu kebel wngba chwng khai. Tasu dala wngba chwng khai nung khai usu nini je tongmani nung khai kare kare buini mang nai yasa ba nung khai. Borok mangkhai nung khai tam mai wngnani. Hingkai, oke, obo sana ko je, kaisa wngkha tabuk ang kok bothoma sasinai, kok bwkap obono. Kaisa wngkha, chini kokno chwng mwthangwi ma tongnai. Kokborokno Roman script, chwng English alphabet, chwng obono Kokborok script hino tabuk. Karon hinkhe chwng joto script chwng alphabet naiya, obono chwng chini kokborok na nango. Karon hinkhe tabukni je AI ni molo chwng obono mas mananai. Karon hinkhe obono khe chwng sara tamo khe chwng pirwi mano, nini, joto state ni tamo teisa khe tamo, tamani chini kaisa common identity chwng ma tonglainai. Chwng ma hamjaknai, chwng ma kwtharnai, tei kisa nini political message abono chwng factor ma wngnai. Obo se tabuk nangmani kok. Hinkhe Kokborokni bisingo teibo choba kotor phai tongo. Obo choba, tabo, obo, tamo bono 1968 ni je tong tongmani, he, obo tabuk je government je chwngno phin khai tongmani, obo belai khlai chaya, obo, against the constitution, against the spirit of Indian constitution. Ani didak sidak kok. Sir no belai no hambai ma rwo, tini ni nangmani kok rok no sawi khna rwmani bagwi. Hinkhe sir jora bo kong bai kisa nakar sanwi chini kok lai, kok salaima pandano oro no mama thak lai sinai khe belai no, sana thangkha khe kaisa belai no uanama swngsa kok. Sir ni khugo sajak twi wngjak norok bo khana khana. Kokborok kok ulo khe kwmawi de thangno. Abo belai uanama swngsa tei kirijaknai kogo thangwi paikha. Ageo je sajagwi phaimani aswk bo wngya wngwi tongkha, buini kokrokno solokna harjagwi sajakmang, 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 ulo khe abo kwrwi de wngwi thangno, zero de wngwi thangno. Obo kaisa belai no uanama swngsa. Sir ni khugo je bo sakha, sakni kokno narwgwi tongnani bagwi sakno ma chaitoknai. Sak sakha hwnkhe se buibo khananai, hinkhe tarpore se buibo rwngnai. Obo to hai khlaini sakni kokno sakno kuchuk ma karwnai, sakni amani kokno sakno kuchugo karwi teibo agok rwui je dalam kuchuk kuchuk tangma hai khlaiwi chini kokno kuchuk kuchuk ma khlai rwnai. Sir ni khugo belai no nangmani kok rok khna laiwi ni chini ni tini ni kok lam no chwng pai rw lai kha. Obo to hai khlaiwi no sal brum brum no nangmani kok rok no chwng nirok ni bwskango tubui phainai kok salai panda bo. Tini ni bagwi aswk no wng si thung je sir sawi khna rw bani abo belai no nangmani kok, obo to hai no chwng teibo tubui phainai. Ang norok ni logi o Suparna, belai no hambai.